ebiyokubwatia nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Biamona asengencho yeli tukolia lero Asam Marieta nomo ovasia Lianga Francis kule kanisa ya New Beginning Apostolic alia itilio nechinga gichingia na ndo mona Nyasaye twancheira elinde toike matukwana n'abantu batata kiagera chinga kichi necho ntara chikokora kende gyonspi tatiko gosome gitabu kya Isaya 58 mstari wa mutangani elinde Nyasaye gotokonya marikago tabanga akeliogi nene tobaisha gukira akeliogi buneliye gatureri tebya abantu bano gosari kwabo no batebye abale ororeri rwa Yakobo ebyo byabo byamona Nyasaye asengeje kwangereri bageri elinde nyago kulera abantu ebyo byabo elinde Kristo anyale kubagwa elinde Kristo imokere ugoro kira abantu baramanyo gosari kwabo nabo barayonchore ebirengereri byabo no okora kwabo elinde basasime tatumekane kene byamona Nyasaye asengeje kwangereri bageri no gwanchere gokuru asore Nyasaye nkwane na abana bawo bakena sabanene libanyoro buya bwao aserita Yesu Kristo nasabira kwegena amen amarikabe kilingana byanga ngake eliogi na iruri bagabu na nchomo basya intebya barandi bane nteye ba Kristo bane intebya barogi intebya abantu bonsi amangana yanga Nyasaye ito tatageti ogokora kumusunte akeliogi otari ukira otebya abantu gosari kwabo bana ba Nyasaye abantu abange bakuburi gosari nkorukyoko nkitwakoriro gosari onyo gotete komanyo gosari tosome gitabu ky'Abagalati 5 mustari 19 igumuneko kwana amangana yaso boikeranu elinda abantu bamanye ogokora kwebibe ogokora wechingenjo chebibe nigo chire maisho marore nakoro kuno batomani ubi hobonyaka abana ba Nyasaye chingenjo chebibe kitariko biseka onyago gotete korigereria ogokora kwebibe nigo kore maisho marara marikate ebirengana kogwo botomani abantu bamintonyo gotete korigererio manyengo botomani bwabujire bono chinga kichya bono igorigererie tolikomanya mongina tolikomanya moiseke bana Nyasaye torigereria buya umo mongina niga koimuka ogende sabari no moise koimuka ogende sabari paka batu mana no ine rumu asamo onyi gwo buna botomani marikate bankwane ntarigo kengani na nkwane nte yabantu gosari kwabo eke no bonyaka bwasalira abantu abange obotomani bwasirira abantu baito lyanga lero chiango koro bakobike bimini ebinte bisinini okomote byatuka takonyala gotukomesenge cyabe giteyange mbe bana ba Nyasaye amarika akobeka gwasi abantu batigire koyibo yinono koyibo yigwekene kuri Kristo abegete bantu tokane koyibeka cyanga asicyanga cyamaskani nyubuya abasubati bono rero okorigereria nigo yarenge abantu kubega cyanga abasaja babega cyanga cyabo kibatungetie yererongi koseke Nyanza nesati lero abangi no barigereria no bakobega kirongi babega nebinyanza gokuminga yekenakyo omugusi bakobanerio mosachore moyo ekegusi eketwakiroko iwa marika gatabanga omugusi narengo ngeke gusiko mosaja akure omukunguni garenge kobeka cyanga cy'umusaja omukobaneri bono iga abakungu n'abasaja abakungu n'abanyaroga basori okubaneri abasaja bakana kyokonyora street abana babuchire asenyenje bakubaneri abasaja babakure ekyagero moika kora bwo kwa obirecha naboko bubwate nyikubuya marikate abaringana ligi yanga ki ogokora bwechinganjo chebe ni gokore maisha mane nakoko no botomani ne ubi no bonyaka bana ba Nyasaye bono iga yabeire
abante chipaika abante bakarareire lakini lero chipaika ne chabantu bagotarira para ko kuminga ngayiya yaruera ogwancha kwa Nyasaye ngoroki marikante abiga bana ba Nyasaye bali montegereta bagana banene akerio giri nene tobaisa gokira akerio gimuneria gatureri tebya abantu bano gosali kwabo na bateya baroreria ba Yakobo kingo kwana igamangana aya takete gokurera abantu bamintu mumanyenga ogokora kwebyo gwarentire bobe kinde ga singincho bokana Kristo abantu bamintu nderi kumanyenga gokubukamo na Kristo namangana na raya kubuaja goika otige chingenche chebibe igo yate abameronge bere yate abaiga ubo sasi meme bwekano oborogi obobisa eliomana libero enda muamu obongiti okwerusanania okuyatanana emokono boiti okotinda nechikosa chimbe wana wanyasare abantu batwarire lero gochitiantiga mangana yo motindu intakuwa no gotinda abantu batindire bonse muntu nigatindire bakabirangara libibe otwara bakokowani okobe okuri gotinda abantu batindire chinje chinyinge lakini abantu bayatananire kurwase Kristo bayatananire kurwase mu mwabo bayatananire kurwase musu bati omwabo bayatananire mbatagitiko kwanani bana banyasama ligatanga okuyatanana nebibe obobisa nebibe eliomana nebibe hibera nebibe enda mwamu nebibe bana banyasaya nga paki kanisa ime ni gabantu bobwati ndamwamu nelibero igwa abakurusai malika ko begaringa na ligi yabana banyasaya kingo soma mangana aya abakurusai abaminto bana nyesomeremo bakurusai sato kebunge getangani ga kionye mwabukiramo na Kristo ligia yale igoro ase Kristo ikaranste esema yoko bako yoko ligwa Nyasaye lengera lia yale igoro gositalia yale yense baminto bane na abekiringa neli mbabe kere borongo aso mugasobo linga neli ndatulitegerera buya onyu muntu gwanchire gotebanga umeokoka Yesu ni Bwana ekene sasima Nyasaye ekiagera amangana yo gusakoriye bono ogusakoriye abo bane ba Nyasaye baminto bane nkina ngo batechinga kijabono abantu batebenga babukiramo na Kristo omontari ne dini ya yere nchenu kagotere bakagwarana haleluya yoni kwarango ikire muhatata lakini okoira na lengeleria okoira na mangana abwande nali okugamba abande na yani korenta mangana aliyo mubiso saitani niko bikira sol lakini malingo kyateba gakyonya mwabokiramo na Kristo diya yale igoro ase Kristo ikaranste nsema yoko bako kwa yokolio lengeleria yale igoro mono tali ayara arese yakolengera ya mangana abasacha yakolengera mangana abakungu kyamangana abakungu na bakonya asobwe kobweze lengere Kristo onye kumonya sago komo kungu mobeka ase Kristo onye nyasago komo saja mobeka ase Kristo elinde Kristo amotolie elinde monyare gosanga ase mobe Kristo elimo koro wanje kwa Nyasaye igwa mariko kago kwana mangana ayo takenge tia bana wa Nyasaye amangana ani ga etoko tebu maiso morore elinda abantu batata banyora mangana ayo igwa saba kitabu kya bakorosai aba Filipi pare kitabu kya Filipis ibere ikomenenye igwa muna marika bateba mokora manganonsi mutari ko imurungania na koborania elinde monyare koba abantu batari no komocha abachenu abana banyasaye amotari no bobona segati egagoriye kekebe ekerebogeka asayo mobare buno mubaso asense bwataringana lyo bogima haleluya bwataringana lyo bogima omotegera lyo naringana lyo bogima no komenya se Kristo no kuyatana na utiga mangana yebinte byo kokobe ogotinda ovyo ogotinda abantu bakotinda bali megokoime abantu batindira bakanyomba abantu batindira bakisegi abantu batindira mariomana bakina marikate abaiga nyigwe yo mintone bwatari elingana lyo bogima elinde oinyore engencho yo gwetogia paula ko tebanga bwatari ngana lyo bogima elinde jo gwetogia
chinga kingo ikachiro mwana wa Nyasaye goirana ekirago cyo kurututa bara abaye nyubuya agoja koya bara abaye gako barenta sobosi bwata toye n'abantu bari babwati tobogima batigete ko imurungania batari no komocheke goriye kekebe ekenaba tebi ng'abantu okonyoro mwamuro muya abegete asugunane tiarongi okobwa nkigera acha gatonye gose yani okubwamate buaye gago nondoko genda kwa gako genda bwamate bwa Kristo tiboyo bana wa Nyasaye ngano indoko genda kwao kochoke kogenda kwao kobange abana wa Nyasaye okogenda kwao kobeke buya kyagera magana atabanga ki mokora maganansi mutari ko imurungania na kunya kubora borania erindi munyare koba abana ba Nyasaye lingana nate tukonyora kuruga mubaba chenu abana ba Nyasaye abatari bugeka aseke goriye kikirekebe eka goriye kijya digital bana ba Nyasaye babere ekyaberekebe niko kirente utamangana mange origereri nonyo kukoria none Facebook ogokuminga nayo nsinga yarwera bana ba Nyasaye Yesawa sana obogi mogoto manyetenya Yesu ta ko wabonene onye Yesu ta ko bakwa ayatogo koronsi pi niko turakorobos ekiagera ekegori kinigo kirike baba no Nyasaye twairo libageri erindi tokurera abantu toteya abantu ekene tote rungo gokora kwiveni okori maiso marare na gente gitari kebisikanete akeriogi abantu bane gakwararire gente korekebe akeriogi tari abantu ekene bande baminto kamogo tena mangana ya gonya kwana gote abantu baminto batebye kene Nyasaye abangete chianga cyo mosaje jigateko cyo mosaje na boli angataka kobeka nije sigati rende na nje soke kayo mukana ngo ndenga guru ngosaliole kenyoro byonse nkinu okonyoro mukungu araimoka obekire erangi akobeka erangi mosungo mosaje wega mosungo nyaroka yabeka mosungo ejine chirongi chioka haminto ntaito muri abana ba Nyasaye ngajama ngana yarwera yani tuwabekire obugesogondo bweito maiso mona sabantu abana ba Nyasaye niwase litko lya lero ebintu bibyato bwataniri ekene gokonyoro yo minto nenge binte ne bibasore gokonyoro ebintu bingoko burukanibiro omwana wa Nyasaye byakoburukanibiro gobeka sabe yatanane tebi Kristo Yesu omwana wa Nyasaye ngabere ndusi asa ekyagera asande nabe bana Nyasaye abantu ba Nyasaye baminyo kilemesire ime abantu bagotana chirizi abantu bagosara mariyogo abantu butuke bagonchukorana abantu barikorara abantu nigo bagonchukorana chinchera kubeka mariyogo kubeka kirege ndase lakini umwana Nyasaye ndogotebi korate nase Yesu Kristo korate nase umwana Nyasaye nonyo aromo kimwa kare na kare bana Nyasaye yango tebinga chinga kichine chiao choko ibanga chinga kichine chiao okoirobere lyo cyase Yesu nyigwe ebyensengo etabire korenda lingana lya tata lyo litirigweta none nino kutategweta lakini ncherianga ningete cherianga ninko ningende nindaye ninkwe lakini lingana Nyasaye nigo litenenda lingana Nyasaye nigo likomyekasa abantu bose nigo buya amangana abe kulingana nekagoriye kenekebe oyo minto goikabuya tanane lero konyoro umusubajo nende tumoison ogo tebingina byaranga kendoki tokongosa onyumira orentire munandetire imagine mukamo murago tebingina byaranga ni garentire munandetire nyigwe abamintone tigamangana yankure erinda munyaiwe liko mwana agosikanina amanye ngoyo amusabe amabera amutema mana agosire lakini akomate yorentire munandetire bana wa Nyasaye amatenga ajo tari kubwanta suwanzi wa Nyasaye nandi kwanyoro modo na are kanisa emenga akondenga igoro togochi agwaka chinko bigoro togochi igoro teyo onye bwamatebuya tiboyo senchamonayo baminto bana nyubuya okonyoro mongino muya onjokire sego kwana mangana atari yokubwatana agote mukamo murayenga odemo murayenga noyo nere kwandetera kakina yarentera osimuka yarenta bana wa Nyasaye nyigubuya omo muya karentiro musubati mukaya asengenche yayo ogwanchero korwa Nyasaye baminto bana rengeri asore
abange baminto barware tase chinka bande baminto barware chinya gitari bande baminto barware mechande menge emechande kutakonye kora nenga kyokotya ko imurungania otenase Yesu ocha sege pindi muleke kyaboka bogera Kristo onyoro boge mubakana kale okamana Kristo onyoro boge mubakana kale otara monere mwara monere muboka monere muri hamonere Samarieta nabatenjero mo basiari anga Francis nango toka iterio nabona ngo sabanga korata ke kosanga monenje ngo kwani namba ya Yesu nigere 07 19 39 27 45 enogo isano ibere eyamo kianda isato kianda ibere isano ibere inya isano nango toka iterio kora takego sanga monenje na kresi mitosawe ninyegene te Nyasaye koigwara bakorero baye na inde nagokorera makongu ngakira tago sanga monenje oyo mintwane to tiga wa kesimi ni Nyasaye to nagoseni asenge ncheyeiga tatona ko agokonye na inde akoboge mabwaka nakare asenge jena monango kora sogozaba na Kristo atokonye twezi bia mono Nyasaye asenge ncheyi ngakeji na kwanira mangana akora nga Nyasaye tumuna wategete lingane lirikera mokaso monene elito ikero banira buwao ase ayonsi pinya Nyasaye otori abana bao na incho konye Nyasaye elinde ngwanera so buwao no ina so buwa mwena bantu elikingo tenango kwana bana buwao abantu bantu batera amina Nyasaye tuto tiga abantu baminta baminyeta so barebi aso go sereka chikinje chinyinge Nyasaye bachenche obakonye eli batena soko kwao Sea mabera Yesu Kristo na sana kwegena. Amen. Biamono ya sawa sini. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusa.